Ҫӑлавҫӑ тени юнра. Раҫҫейӗн чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин Чӑваш Енри уйрӑмӗнче тӑрӑшакансем «Юн тумламӗпе пурнӑҫа ҫӑлса хӑварар» ятлӑ акцие хутшӑнчӗҫ. Ыркӑмӑллӑх ӗҫӗ пушар хуралӗн кунӗ умӗн иртрӗ. Инкеке лекнӗ ҫынна пулӑшу панӑ чухне ҫӑлавҫӑсен час-часах вӑй хурса тӗрлӗ ӑсталӑх мелне усӑ курма тивет. Тепӗр чух вара ҫын пурнӑҫне ҫӑлса хӑвармашкӑн нумай та вӑй кирлӗ мар. Ӗҫлеме чарӑнакан чӗрене малалла таптармашкӑн 100 грамм юн та ҫителӗклӗ пулма пултарать. Ҫак хутаҫра вара 450 грамм юн. Хӑш-пӗр ҫыншӑн вӑл ылтӑнран та хаклӑрах пулма пултарать. Синкер лару-тӑрура ҫынсене ҫӑлакансем ҫакна никамран ытла ӑнланаҫҫӗ. Хамӑр юна пани тепӗр ҫынсене кирлӗ вӑхӑтра инкек-синкек пулса тухсассӑн питӗ пулӑшма пултарать. Юн пани маншӑн вӑл питӗ пысӑк чыс. Мӗнле туятӑр хӑвӑра? Халӗ иккӗмӗш хут юн паратӑп, хама питӗ аван туятӑп. Манӑн юн тепӗр ҫынна питӗ кирлӗ пулма пултарнине питӗ туятӑп. Ырӑ ӗҫе никама та вӑйпа хистесе хутшӑнтармаҫҫӗ. Пушарҫӑсем чӗре хушнипе юн паратпӑр теҫҫӗ. Вероника Волкова, сӑмахран, 2013-мӗш ҫулта пӗр чирлӗ ачана хӗрхеннипе юн пама пуҫланӑ. Ку ача питӗ чирлӗччӗ, и ун валли питӗ нумай юн кирлӗччӗ. Эп нумай шутламасӑр юн паракан станцине ҫул тытрӑм. Ҫавӑнтанпа эпӗ донор. Ҫынна пулӑшни вӑл манӑн тивӗҫ. Тата вӑл манӑн савӑнӑҫ. Ыркӑмӑллӑх акцине Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин тӗрлӗ тытӑмӗнче тимлекен 50 ытла ҫын хутшӑнма кӑмӑл турӗ. Ҫапла майпа вӗсем кашни ҫулах сахалтан та 2 хут ушкӑнпа пухӑнса юн параҫҫӗ. Вӗсен йышӗнче хисеплӗ донорсем те пур. Эпӗ юн пама иккӗмӗш курсранпа паратӑп. Паянхи кун 44 хут панӑ юн. Миҫе литр пӗтӗмпе пулать? Пӗтӗмпе пӗр 20-22 литр юн. Эпӗ юн хаваспах паратӑп, мӗншӗн тесен пӗлетӗп, ман юн кама та пулин кирлӗ. Ку станцие кун каҫа вӑтамран 100 ҫын юн пама килет. Унсӑр пуҫне специалистсем эрнере пӗр-икӗ хут хӑйсем халӑх патне тухса ҫӳреҫҫӗ. Юн нихӑҫан та ытлашши мар теҫҫӗ. Больницӑсене, шел пулин те, пӗрмаях юн кирлӗ. Мӗншӗн тесессӗн унта чирлӗ ҫынсем пӗрмаях килсе тӑраҫҫӗ. Аварине лекнӗ ҫынсене, ача ҫуратнӑ хӗрарӑмсене, пӗчӗк ачасене те питӗ кирлӗ юн. Ҫавӑнпа та юн паракансене эпир пӗрмаях хапӑл туса кӗтсе илетпӗр. Ҫӑлавҫӑсемпе пушар хуралӗнче тимлекенсем йӑлана кӗнӗ акцие малашне те кӑмӑлтан хутшӑнассине пӗлтерчӗҫ. Хальхинче вӗсем 25 литра яхӑн юн пачӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Владимир Синдеев.